En mi graduación me dieron $10 mientras mi gemelo recibió un viaje a Europa. Una semana después, una bala perdida en una riña callejera me dejó cojo para siempre. Y juré que mi familia pagaría por haberme convertido en el olvidado. Aquella noche, bajo las luces parpadeantes del auditorio de la Universidad Complutense de Madrid, el mundo se partió en dos como un espejo roto. Yo, Javier Ruiz, el hijo problemático, el que siempre llegaba tarde a las cenas familiares porque trabajaba en un bar cutre para pagar mis libros. Recibí un sobre raído con un billete de $10 y una nota garabateada por mi madre. Para que aprendas el valor del dinero, hijo. 10 miserables dólares. Al lado, mi gemelo idéntico, Alejandro, el dorado. El que estudiaba con tutores privados y salía en las fotos de la familia en las revistas sociales de la alta sociedad madrileña. Desempaquetaba un itinerario impreso, 2 semanas en París, Roma y Barcelona. Cortesía de papá, el gran empresario inmobiliario que construía rascacielos mientras yo barría calles. La multitud aplaudía, pero yo sentía el veneno subir por mi garganta. ¿Por qué él y no yo? Le susurré a mi reflejo en el vidrio de la ventana, viendo cómo Alejandro posaba con esa sonrisa perfecta, la misma que compartíamos en la cara, pero que en él parecía un don divino y en mí, una maldición. Mis padres, sentados en la primera fila, ni siquiera me miraron. Mamá, con su collar de perlas que valía más que mi carrera completa, le besaba la mejilla a él. Papá, con su traje de Armani, le palmeaba la espalda como si fuera el futuro de la dinastía Ruiz. Yo era el error, el que había sido expulsado del internado por pelearme con un matón que se burlaba de mi acento de barrio bajo, el que prefería la guitarra en las plazas a las cenas en el club de campo. Una semana después, el destino, o quizás mi propia rabia ciega, me golpeó con saña. Era una noche de viernes en Malasaña, el corazón bohemio de Madrid, donde los grafitis en las paredes susurran secretos de rebeldes y los bares suelen a cerveza rancia y sueños rotos. Yo estaba en el Lobo Solitario, mi tugurio favorito, tocando caves de Joaquín Sabiner para unos turistas borrachos que me tiraban monedas como si fuera un mono de feria. Alejandro había llamado esa mañana, hermano. Vente a Europa conmigo, pero primero ayúdame a celebrar aquí. Hay una fiesta en casa de los López, los de las constructoras rivales de papá. Yo reí, amargo. ¿Con qué dinero? ¿Con mis $10? Él insistió, con esa voz melosa que siempre lo salvaba, no seas idiota, Javier. Eres mi sangre. Ven, y olvídate de esa mierda familiar. Fui, claro que fui. No por él, sino por esa chispa de esperanza idiota de que, por una vez, fuéramos iguales. La fiesta era en una mansión en La Moraleja, con piscinas iluminadas y camareros sirviendo champán Dom Perignon. Yo llegué en metro, con mi chaqueta de cuero raída, sintiéndome como un intruso en mi propia vida. Alejandro me presentó como mi hermano el artista, y la gente rió, educadamente cruel. Bebí demasiado. Bailé con una morena de ojos verdes que olía a Chanel, y por un momento, creí que la noche era mía. Hasta que la riña estalló. Dos tipos de los López, hijos de papá con Rolex en las muñecas y egos inflados, empezaron a burlarse de mí. Oye, el gemelo pobre. Vienes a robar ideas para tus canciones de mendigo. Las palabras dolieron más que los puños que vinieron después. Intenté ignorarlos, pero Alejandro, en lugar de defenderme, se apartó, murmurando algo sobre no montar escándalo. Una botella voló, un puñetazo conectó, y de repente, en el caos de la pelea, una bala. No sé de dónde salió, quizás un guardaespaldas paranoico de los López, pero se incrustó en mi rodilla derecha como un clavo ardiente. El dolor fue un relámpago blanco, y caí al suelo, la sangre empapando el mármol blanco de la terraza. Desperté en el Hospital Gregorio Marañón,
con tubos en los brazos y el zumbido de máquinas que sonaban como veredictos finales. El médico, un tipo con barba gris y ojos cansados, me dijo: la bala destrozó el tendón. Podrás caminar, pero nunca correrás. Ni bailes. Ni escalarás montañas como soñabas. Mis padres llegaron horas después. Mamá con lágrimas de cocodrilo y papá con un cheque de 5.000 euros para la rehabilitación. Alejandro estaba allí, pálido, pero sus ojos decían: lo siento, pero no fue mi culpa. Le pregunté por qué no me defendió, y él se encogió de hombros: Javi, eras tú el que empezó. Yo solo. Protegí la familia. Proteger la familia. Esas palabras se clavaron en mí como la bala en mi pierna. Desde esa cama de hospital, con la ciudad de Madrid rugiendo indiferente afuera, juré venganza. No la loca, de película barata, sino la fría, calculada, que les robaría todo lo que me habían negado: el amor, la igualdad, el futuro. Mi gemelo, mis padres, los López, todos pagarían. Pero no con sangre, sino con la ruina de sus almas. Empecé a planear esa misma noche, garabateando en una servilleta nombres y debilidades. La semilla del odio germinó en la oscuridad, y yo, Javier Ruiz, el cojo, el olvidado, me convertí en el arquitecto de su caída. Los días siguientes fueron un borrón de analgésicos y visitas fingidas. Mamá traía sopa casera y fotos de infancia donde éramos inseparables, Alejandro y yo, dos caras de una moneda. Éramos tan iguales, decía ella, ignorando que esa igualdad se había roto el día que papá decidió invertir en el hijo prodigio. Papá, por su parte, hablaba de negocios: hijo, únete a la empresa. Con tu ingenio, podrías ser gerente en un año. Ingenio. Como si mi título en literatura fuera un juguete roto. Rechacé el cheque, lo rompí frente a sus narices. Guárdenlo para el próximo viaje de Alejandro, dije, y vi el pánico en sus ojos. Por primera vez, me vieron no como el hijo fallido, sino como el que podía morder. Al salir del hospital, me mudé a un piso diminuto en Lavapiés, el barrio multicultural donde los inmigrantes sueñan y los locals se ahogan en nostalgia. Alquilé una silla de ruedas barata y empecé la rehabilitación solo, con videos de YouTube y una rabia que me impulsaba más que cualquier fisioterapeuta. Por las noches, investigaba. Papá tenía deudas ocultas con los bancos, disfrazadas tras sus torres de cristal en el Paseo de la Castellana. Alejandro, el perfecto, tenía un secreto, una aventura con la esposa de un socio, grabada en un USB que encontré en su coche olvidado. ¿Y los López? Oh, los López eran el hilo que lo tejía todo. Su imperio inmobiliario se basaba en sobornos a funcionarios madrileños. Un escándalo esperando una chispa. Mi primer movimiento fue sutil, como un susurro en la tormenta. Llamé a un periodista freelance que conocía de mis días en la uni. Un tipo llamado Raúl con ojeras eternas y un odio visceral por los ricos. Tengo pruebas, le dije por teléfono, mi voz ronca por el desuso. Pruebas de que Ruiz y Hijos colabora con los López en lavado de dinero. Mentí un poco, aún no tenía todo, pero mordió el anzuelo. 2 días después, un artículo anónimo en El País insinuaba irregularidades en un proyecto en Chamartín. Papá llamó furioso: ¿quién coño filtró eso? Javier, eres tú, ¿verdad? Después de todo lo que hemos hecho. Reí en silencio. Hecho, papá. ¿Cómo darme $10? Colgué, y el sabor de la venganza fue dulce como el primer sorbo de vino tinto después de la abstinencia. Pero el odio no era solo fuego, era un vacío que me consumía. En las sesiones de fisio, mientras sudaba y maldecía mi pierna inútil, recordaba a la morena de la fiesta, Elena, que había desaparecido después de esa noche. La busqué en redes, y su perfil era un altar a la perfección: viajes,
sonrisas, un anillo de compromiso con Alejandro. Mi estómago se revolvió. No era solo traición familiar, era personal. Mi gemelo me había robado la única luz en esa oscuridad. Ahora, el plan se expandía, no solo ruina financiera, sino destrozar su corazón como ellos habían destrozado el mío. Los meses siguientes fueron una danza lenta con el diablo, donde cada paso era un cálculo y cada tropiezo, una lección. Madrid, con su sol implacable de verano que quema las aceras de Gran Vía y sus lluvias otoñales que convierten las plazas en espejos rotos, se convirtió en mi tablero de ajedrez. Yo, el peón cojo, moviéndome con astucia felina, acechando a los reyes que me habían descartado. Alejandro seguía brillando, fotos en Instagram de su viaje, la Torre Eiffel al amanecer, vinos en Toscana, mientras yo contaba céntimos para el alquiler. Pero cada like que recibía era un clavo en su ataúd futuro. Empecé por Elena. No por amor, eso se había evaporado como humo en una plaza abarrotada, sino por el placer de ver cómo se deshacía el lazo que ataba a mi gemelo a la felicidad. La encontré en un café de Malasaña, sorbiendo un cortado con esa gracia felina que me había hechizado. Javier, dijo al verme entrar en mi muleta improvisada, los ojos agrandados por la sorpresa y algo más, culpa. Nos sentamos en una mesa pegajosa, rodeados de artistas con cuadernos garabateados y parejas discutiendo en voz baja. Le conté todo, sin filtros, la bala, el hospital, el anillo que vi en su dedo. Ella palideció, removiendo el azúcar con furia. No lo planeamos, Javi. Fue después de la fiesta, cuando Alejandro me consoló por verte herido. Consolado. La palabra me revolvió las tripas. Le mostré el USB, el que había robado de su guantera durante una visita fingida a su ático en Salamanca. Videos granulados de ellos dos, enredados en sábanas de hotel. Risas ahogadas que ahora sonaban como traiciones. Si lo envías, lo destruyes todo, susurró ella, lágrimas rodando por sus mejillas perfectas. Asentí, pero mi sonrisa era una cuchilla. No lo enviaré. Aún no. Pero ayúdame, Elena. Sé lo que sabes de los negocios de tu prometido con los López. Ella dudó, mordiéndose el labio, pero el miedo a perder su mundo de lujo la doblegó. 2 días después, me pasó un email anónimo con tratos falsos, transferencias offshore a cuentas en las Islas Caimán. Esto te da ventaja, escribió. Ventaja. Sí, la tenía. Con esa munición, contacté a Raúl de nuevo. Esta vez, no insinuaciones, hechos. El artículo salió un viernes negro, titulado El lado oscuro de la moraleja, sobornos en el corazón inmobiliario de Madrid. Nombres, Ruiz y hijos. López Construcciones. Papá me llamó esa noche, voz temblorosa por primera vez en su vida. Javier, hijo, ¿qué demonios has hecho? La policía está aquí, interrogando a todos. Fingí sorpresa, papá. Yo, solo soy un cojo tocando guitarra en plazas. Colgué, y el silencio de la línea fue música. Pero el remordimiento asomó, un gusano en mi pecho. Estaba destruyendo a mi familia, o liberándome de sus cadenas. Alejandro vino a verme al amanecer siguiente, aporreando la puerta de mi piso como un poseso. Entró tambaleándose, oliendo a whisky caro y desesperación. Hermano, por Dios, detén esto. Mamá está histérica. Dice que te odia por arruinarnos. Se dejó caer en mi sofá deshilachado, la cara idéntica a la mía, pero surcada por arrugas prematuras. Por un momento, vi al niño con quien compartí cunas y secretos, el que me defendía de los matones en el colegio. Alejandro, dije, mi voz un hilo tenso, tú empezaste. Ese viaje, esa indiferencia. Me convertisteis en el paria. Él negó con la cabeza, lágrimas genuinas brotando. No,
Javi. Papá siempre te quiso. Pero tú eras el rebelde. Yo solo seguí sus pasos para no decepcionarlo. Decepción. La palabra que me había definido. Le conté sobre Elena, el USB, y vi el color weird de su rostro. No. Ella no. Se levantó, tambaleante, y por primera vez, vi miedo en sus ojos, no por el escándalo, sino por perderla. Te ayudo a parar esto, balbuceó. Hablo con los López. Arreglo los papeles. Mentira. Lo sabía por cómo evitaba mi mirada. Pero lo dejé ir, sembrando la duda como veneno en una herida abierta. Esa noche, envié el video a un contacto anónimo en un tabloide sensacionalista. Al día siguiente, portadas: el heredero de Ruiz en escándalo sexual, adiós a la novia perfecta. Alejandro me llamó 100 veces, no contesté. El placer era adictivo, pero el vacío crecía. Mientras tanto, mi pierna mejoraba a paso de tortuga. Caminaba con una cojera permanente. Un recordatorio tatuado en carne. En las plazas de lavapiés, donde marroquíes venden especias y gitanos tocan flamenco improvisado, encontré aliados inesperados. Un viejo exdetective, Manolo, jubilado por corrupción en la policía, me enseñó a hackear bases de datos básicas con un portátil prestado. La venganza no es justicia, chico, me advirtió, fumando un puro en su balcón con vistas a la M30. Pero si vas a por ella, hazlo limpio. O te comes tus propios demonios. Limpiamente. Intenté, pero el odio era un río desbordado. El primer golpe real cayó en una junta de accionistas de Ruiz y Hijos. Papá, acorralado por inversores furiosos, vio su imperio tambalearse. Vendió activos a precio de saldo para tapar agujeros, y la moraleja, ese barrio de mansiones falsas, empezó a susurrar sobre la caída de los Ruiz. Mamá, la reina de las fiestas, se volvió una sombra, fiestas canceladas, amigas que colgaban el teléfono. Me visitó una tarde, con el maquillaje corrido y un rosario en las manos. Javier, por el amor de Dios, perdónanos. Éramos ciegos, pero te queremos. Querer. Tardío. Como lluvia en desierto. La abracé, oliendo su perfume marchito, y susurré demasiado tarde. Mamá. Ahora, pagad. Pero el conflicto se ramificaba, como raíces en tierra árida. Los López contraatacaron, un sicario disfrazado de mensajero dejó una nota en mi puerta para «Cojo, o la próxima bala no falla». El miedo fue un puñetazo en el estómago, pero lo transformé en combustible. Llamé a Elena, que ahora vivía en un hotel cutre, huyendo de los flashes. «Ayúdame más», le dije. «O el video sale a la luz con tu nombre». Ella accedió. Rota, detalles de un desvío de fondos que hundiría a Alejandro para siempre. En esas noches de insomnio, con la ciudad latiendo como un corazón herido afuera, me preguntaba si era el villano o el héroe. El espejo devolvía un rostro demacrado, ojos hundidos por el cálculo constante. La venganza me había dado poder, pero me había robado el alma. Aún así, seguí. Porque parar significaba perdonar, y el perdón era una jaula que ya no podía soportar. El otoño madrileño llegó con vientos fríos que barrían las hojas secas por el retiro, como si la ciudad misma conspirara en mi contra. Mi plan avanzaba, un engranaje aceitado por la rabia, pero las grietas empezaban a aparecer. Alejandro, el gemelo que una vez fue mi mitad, se había convertido en un fantasma errante, llamadas nocturnas, mensajes suplicantes. Javi, nos estás matando. Papá tuvo un infarto anoche. Infarto. La palabra me paralizó en mi cocina mugrienta, con una taza de café frío en la mano. Por un segundo, vi flashes, papá enseñándonos a nadar en la sierra de Guadarrama, riendo hasta que el sol se ponía. Corrí al hospital.
cojeando por pasillos estériles. El eco de mi muleta como un veredicto. Lo encontré en cuidados intensivos, conectado a monitores que pitaban como relojes enloquecidos. Mamá velaba a su lado, el pelo grisáceo escapando de su moño impecable. Se enteró de lo de Alejandro y Elena en la radio del coche. Murmuró ella, voz quebrada. Condujo como un loco. Chocó contra un árbol. Culpa. La mía, pesada como plomo. Me senté, tomando su mano fría, y por primera vez en meses, lloré. No por él, sino por el niño que fui, el que soñaba con ser astronauta junto a su hermano. Alejandro entró entonces, ojeroso, con Elena a remolque no prometida ya, sino aliada rota. Hermano, dijo él, voz ronca, esto tiene que parar. Somos familia. Familia. La palabra era un cuchillo mellado. Hablamos en la cafetería del hospital, bajo luces fluorescentes que olían a desinfectante y desesperación. Les conté todo, no solo la venganza, sino el porqué. Las noches solo, sintiéndome invisible. Los cumpleaños donde él recibía bicis nuevas y yo, calcetines usados. La graduación. Ese billete humillante que simbolizaba años de favoritismo. Alejandro escuchó, cabeza gacha. No lo vi, Javi. Papá me presionaba. Y yo. Seguí el camino fácil. Elena intervino. Voz temblorosa, yo lo sabía. Y callé. Por egoísmo. Por un momento, creí en la redención. Detengamos esto, propuse. Yo retiro las filtraciones. Vosotros. Cambiad. Asintieron, promesas colgando en el aire como humo. Pero la confianza es frágil como cristal de Murano. 2 días después, encontré mi piso revuelto, ordenados en el suelo, el portátil con las pruebas robado. Llamada anónima, voz distorsionada. Los López envían saludos. Sigue jodiendo. Y eres el siguiente. Pánico puro. Sudor frío. Corrí a ver a Alejandro. Pero su ático estaba vacío. Solo una nota. Me voy con Elena a Barcelona. Arregla lo tuyo con papá. Perdóname. Traición. De nuevo. El nudo en mi garganta se apretó. No era solo él. Era el sistema. La sociedad madrileña donde el dinero compra lealtad y la sangre no significa nada. Decidí escalar. Con Manolo, el exdetective, rastreé el robo hasta un matón de los López. Un tipo llamado Toro, exboxeador con cicatrices como mapas. Es personal ahora, le dije a Manolo en su taberna favorita, un antro en Usera donde los chinos sirven tapas picantes. Él negó con la cabeza, fumando, chico. La venganza es un perro que muerde al amo. Pero si insistes, usa esto. Me pasó un dossier, pruebas de que Toro había matado a un informante años atrás, impune por sobornos. Lo envié a la fiscalía anónimamente. Una semana después, Toro fue arrestado en una redada, y los López perdieron a su perro guardián. El clímax se acercaba, tenso como una cuerda de guitarra a punto de romperse. Organicé una reunión falsa, invité a papá, recuperado pero frágil, a un restaurante en el mercado de San Miguel, bajo la excusa de reconciliación. Él llegó, bastón en mano, ojos hundidos. Hijo, ¿por qué? Le serví un plato de jamón ibérico, y mientras comía, le mostré fotos en mi teléfono, transferencias bancarias, emails incriminatorios. Porque me robasteis la vida, papá. Y ahora, devuélvemela. Su rostro se descompuso, no en ira, sino en hondo pesar. Javier, todo era para protegerte. Sabía de tus tendencias. El alcohol, las peleas. Alejandro era el seguro. Tendencias. Como si mi alma fuera un defecto de fábrica. La conversación derivó en gritos ahogados, atrayendo miradas de comensales con copas de Rioja. Me convertisteis en esto,
Espeté, golpeando la mesa. Él se levantó, temblando. Si publicas eso, nos hundes a todos. Incluyéndote a ti, hijo. La familia se acaba. Salió cojeando irónico, dejándome con el sabor metálico de la victoria pírrica. Esa noche, envié el dossier completo a la Guardia Civil. Redadas al amanecer, oficinas de Ruiz allanadas. López esposados en sus yates en Ibiza. Madrid amaneció con titulares: caída de gigantes, corrupción en el sector inmobiliario. Pero el twist vino como un rayo en cielo despejado. En medio del caos, recibí un paquete, un sobre con recortes de prensa de mi infancia. Y una carta de papá, escrita a mano. Javier, perdóname. Pero hay algo que no sabes. Alejandro no es tu gemelo de sangre. Lo adopté de un orfanato cuando tu madre perdió al primero. Tú eres el único Ruiz verdadero. Él era mi forma de compensar. El mundo se inclinó. ¿Adoptado? Alejandro. El dorado. ¿Un impostor? Las piezas encajaron, el favoritismo, los secretos susurrados. No era envidia, era robo de herencia. La rabia se transmutó en algo más oscuro, una furia existencial. Ahora, la venganza no era solo contra ellos, era contra el mentiroso que me había suplantado. La revelación me golpeó como una ola en la Costa Brava, arrastrándome bajo corrientes de confusión y furia renovada. Alejandro. ¿No mi sangre? Las noches se volvieron un torbellino de recuerdos reescritos, cumpleaños compartidos que ahora apestaban a falsedad, confidencias que eran mentiras piadosas. Madrid, con sus neones parpadeantes en Callao y sus sombras alargadas en la Almudena, se sentía como una cárcel de espejismos. Llamé a mamá. Voz quebrada: ¿es verdad? Alejandro. Adoptado. Silencio al otro lado. Roto solo por sollozos. Papá me obligó a callar. Javi. Para unirnos. Pero él siempre supo que eras el heredero. Heredero. La palabra era un veneno dulce. Decidí confrontarlo. Rastreé a Alejandro hasta Barcelona, ciudad de Gaudí y secretos enterrados en el barrio gótico. Viajé en tren nocturno, la pierna palpitando con cada traqueteo. El odio, un compañero fiel. Lo encontré en un piso con vistas al mar. Elena a su lado, empacando maletas. Gemelo, dije al abrir la puerta. Mi muleta como un cetro. Su rostro, idéntico pero marcado por el miedo, se endureció. Javi, ¿cómo supiste? Le mostré la carta. Y él se derrumbó en una silla de mimbre, cabeza entre manos. Papá me lo contó hace años. Por eso me empujó tanto. Culpa. Compensación. Pero te quiero como a un hermano de verdad. Querer. Vacío. Elena intervino. Ojos rojos, déjalo. Javier. Ya has ganado. Los negocios se hunden. Tu padre está arruinado. Ganado. ¿Qué había ganado? Una pierna coja. Una familia hecha trizas. Un vacío que ningún dinero llenaría. Pero el clímax rugía en mi interior, exigiendo sangre no literal, sino simbólica. Firma esto. Le tendí unos papeles falsos, simulando una cesión de acciones restantes de Ruiz y Hijos. Oh, revelo todo, tu adopción, la aventura, los sobornos. Serás un paria. Dudó, pluma temblando, pero firmó. En ese momento, vi el abismo. Yo era el monstruo ahora, devorando a mi propia sombra. De vuelta en Madrid, el caos era un incendio forestal. Papá había declarado quiebra. La mansión en La Moraleja embargada. Mamá vendiendo joyas en el rastro para sobrevivir. Me visitó en Lavapiés, un barrio que ahora le parecía un laberinto hostil. Hijo, ¿por qué no paramos? Podemos empezar de nuevo. Su voz era un eco de la mujer que me arrullaba de niño. La abracé, oliendo a jazmín marchito, y susurré porque el daño es irreversible. Mamá. Como mi pierna.
Pero en el fondo, el remordimiento arañaba: ¿valía la pena esta ruina por justicia? Los López, acorralados, contraatacaron con saña. Toro, liberado bajo fianza, me esperó en una callejuela de Malasaña una noche de lluvia torrencial. El jefe dice hola, gruñó, puño como un martillo. Luché, cojeando en charcos que reflejaban luces de neón, mi muleta rompiéndose contra su rodilla. Un golpe me derribó, el mundo girando en rojo. Desperté en un callejón, costillas magulladas, pero vivo. Manolo me sacó de allí, su furgoneta oliendo a tabaco y venganza. Te lo dije, chico. Ahora, acaba esto o muere intentándolo. Acabar. Sí. El punto de no retorno llegó en una gala benéfica en el Palacio de Cibeles, donde los restos de la élite madrileña fingían normalidad. Papá fue invitado como sobreviviente, un premio de consolación. Yo irrumpí, no como hijo, sino como verdugo, traje alquilado, muleta pulida, un sobre con la confesión firmada de Alejandro. Subí al podio durante su discurso lacrimógeno sobre lecciones de la vida. Y el micrófono captó mi voz: señoras y señores, el verdadero heredero habla. Mi familia se construyó en mentiras, adopciones ocultas, sobornos, favoritismos que destruyeron vidas. El salón se congeló, flechas estallando como bombas. Papá me miró, traicionado, y se desplomó otro infarto, real esta vez. Elena me llamó esa noche. Histérica, Alejandro se fue. Se suicidó en el mar. Javi. Dejó una nota: perdóname por robarte tu lugar. El teléfono cayó de mi mano. El mundo un vacío sordo. Twist final: no era venganza, era asesinato. Mi hermano de corazón, el impostor, se había ido por mi mano. Corrí a la comisaría, confesando todo, pero el daño estaba hecho. Mamá me desheredó en un testamento apresurado, y yo, solo en mi piso, con la ciudad rugiendo afuera, me miré en el espejo, un hombre roto, victorioso en ruinas. El suicidio de Alejandro fue un terremoto que resapó todo, dejando cráteres en almas que ya estaban agrietadas. Barcelona devolvió su cuerpo en un ataúd sellado, el mar Mediterráneo aún goteando de sus ropas. El funeral en la Sacramental de San Isidro fue un circo de hipocresía, periodistas acechando tras las verjas, antiguos socios murmurando condolencias falsas, mamá desmayándose sobre el féretro con un velo negro que olía a luto y lavanda. Yo estaba allí, cojeando entre lápidas centenarias, el peso de la culpa como una losa en el pecho. Lo maté yo, susurré a la tierra húmeda, mientras el sacerdote entonaba salmos que sonaban huecos. Papá no asistió, su segundo infarto lo había dejado postrado en una clínica privada en Pozuelo. Tubos y máquinas susurrando promesas de longevidad comprada. Lo visité esa noche. El pasillo iluminado por luces frías que proyectaban sombras como dedos acusadores. Hijo, graznó desde la cama. Voz un hilo rasgado. Alejandro era mi culpa. Lo adopté para darte un compañero. Pero el amor. Lo torcí todo. Lágrimas rodaron por sus mejillas horcadas. El magnate reducido a un cascarón. Perdóname, Javi. Eres el único ahora. Perdón. La palabra flotaba, inalcanzable. Le tomé la mano, sintiendo el pulso débil, y por primera vez, vi no al tirano, sino al hombre roto por sus propios pecados. Demasiado tarde, papá, dije, pero mi voz se quebró. Salí, la lluvia madrileña lavando lágrimas que no sabía que tenía. Elena desapareció, un fantasma en redes sociales borradas. La busqué en vano, dejando mensajes en buzones vacíos: lo siento. Ven, hablemos. Pero el silencio era su respuesta, un eco de mi propia soledad. Manolo, mi mentor cínico, me encontró en una taberna de la Latina, bebiendo anís hasta el olvido. Chico, la venganza es un boomerang.
Te volvió el asesino. Asentí. La resaca un martillo en la sien. Ayúdame a acabar bien. Le pedí. Él suspiró. Ordenando otra ronda, entrega lo que queda a la justicia. Limpia tu alma. O te pudrirás. Justicia. Un concepto abstracto en una ciudad donde el dinero la pervierte. Los días se volvieron un limbo gris. La quiebra de Ruth y hijos se finalizó, activos subastados. Empleados despedidos en masa. Un barrio obrero en Vallecas perdiendo techos por mi ira. Recibí cartas anónimas de excompañeros, gracias por hundirnos. Ruiz. Culpa en cadena. Reacciones en dominó. Mamá me llamó una vez. Voz espectral, no vengas al entierro de tu padre. Si muere, será por ti. Él no murió, sobrevivió. Un vegetal en silla de ruedas. Cuidado por enfermeras que papá ya no podía pagar. Lo visité en secreto, empujando su silla por los jardines del hospital. El sol filtrándose como misericordia tardía. Cuéntame de Alejandro. Pedí. Habló. Voz entrecortada, de un bebé huérfano en un Madrid postfranquista. De cómo lo trajo para completar la familia rota por abortos previos. Te quería proteger, Javi. Pero fallé. Fallo. Compartido ahora. El remordimiento se enraizó, brotando en sueños donde Alejandro me ahogaba en el Manzanares. Sus ojos idénticos gritando traición. Despertaba sudando. La pierna un fuego eterno. Intenté redimirme, doné los restos de mi herencia, un fondo olvidado, a una fundación para discapacitados en Lavapiés. Pero era migajas en un banquete de destrucción. Raúl, el periodista, me contactó. Tu historia podría ser un libro. Javi. Redención del Vengador. Rey. Amargo. No hay redención. Solo cenizas. Los López cayeron del todo, juicios por corrupción. El patriarca en Alcalá Almeco. Sus hijos huyendo a Andorra con maletas de efectivo. Toro. El matón. Se volvió contra ellos en un testimonio por reducción de pena, revelando más suciedad. Mi venganza había desatado un huracán, pero el viento ahora me azotaba a mí. Una noche, en el puente de Toledo, con el río Negro abajo, contemplé el salto. La cojera me salvó, el borde era demasiado alto para un lisiado. En cambio, llamé a mamá. Vuelve, dijo ella. Voz suave por primera vez. Somos lo que queda. Nos reunimos en la casa familiar vacía. Ecos de risas pasadas en paredes desnudas. Hablamos hasta el alba, confesiones. Perdones a medias. Te amamos, Javi. A nuestra manera torcida, admitió ella. A nuestra manera. Suficiente, quizás, para empezar. Pero el twist final me esperaba, una carta de Elena, llegada por correo. Alejandro no se suicidó. Fingió su muerte para escapar, con mi ayuda. Está en México. Nuevo nombre. Me pidió que te dijera, somos iguales ahora, hermano. Libres. El corazón se me aceleró. ¿Fingido? La rabia renació, pero matizada por alivio. Mi gemelo. El impostor. Había ganado a su modo, sobreviviendo. Con la revelación de Elena, el mundo se reconfiguró de nuevo, como un rompecabezas con piezas falsas. Alejandro vivo, en México, libre de las cadenas Ruiz. La carta ardía en mi bolsillo mientras caminaba por el prado. Lienzos de Goya mirándome con ojos acusadores, Saturno devorando a su hijo. Un espejo de mi propia voracidad. ¿Lo perseguía? ¿O lo dejaba ir? ¿Un fantasma en la distancia? Madrid bullía a mi alrededor, turistas en la Puerta del Sol. Vendedores ambulantes gritando ofertas. Indiferente a mis tormentos internos. Decidí, no más venganza. Basta de cadenas. Papá mejoró lo suficiente para volver a casa. Una modesta en Chamberí. Vendida la mansión por céntimos. Lo encontré en el balcón, fumando un cigarro prohibido, mirando la sierra lejana. Alejandro vive, le dije, tendiendo la carta.
Sus ojos se iluminaron. Una chispa de vida. Lo sabía en el fondo. Ese chico. Siempre fue superviviente. Rimos. Un sonido ronco y liberador. Y por primera vez, hablamos como hombres. No como padre e hijo herido. Usa lo que queda de la fortuna para algo bueno. Javi. Sugirió. Una fundación. Quizás. Por los olvidados como tú. Olvidados. El término dolía menos ahora. Mamá se unió, trayendo paella casera, arroz suelto, como nuestras vidas, y cenamos en la cocina diminuta, velas parpadeando contra la penumbra. Confesiones fluían como vino, sus miedos postparto, la presión de la sociedad madrileña que exigía herederos perfectos. Te fallamos, hijo. Pero aquí estamos. Aquí. Presente e imperfecto, pero real. Elena reapareció. No como amante, sino como amiga rota. Nos encontramos en un chiringuito de la dehesa de la villa. Cervezas frías y sol filtrado por pinos. Lo amaba, Javi. Pero tú eras el fuego que nos consumía a todos. La abracé. Perdón mutuo en el aire salado. Ella se quedó en Madrid, trabajando en una ONG para mujeres maltratadas, irónico, dada su historia. Manolo me arrastró a su mundo, casos pro bono, ayudando inmigrantes a navegar la burocracia española. La verdadera justicia es esto, chico. Gruñía mientras llenábamos formularios en oficinas lúgubres. Mi pierna, aunque coja, me llevaba más lejos, subía la sierra de Guadarrama en un todoterreno adaptado, el viento azotando como redención. Escribí canciones de nuevo, no de rabia, sino de cicatrices, baladas sobre hermanos perdidos, familias rotas que se pegan con hilo dental. Tocaba en plazas, monedas cayendo no por lástima, sino por verdad. El eco final llegó un año después, en una carta desde México, caligrafía de Alejandro. Hermano, estoy bien. Nueva vida, nueva cara. Pero te echo de menos. El viaje a Europa fue mi culpa. Quise presumir, no herir. Perdóname, y vive por los dos. Lágrimas saladas, pero sonrisa genuina. Quemé la carta en una fogata en la sierra. Cenizas volando como promesas. Papá falleció pacíficamente esa primavera, dejando la fundación en mis manos, Ruiz para los olvidados. Becas para rebeldes como yo. Mamá y yo la dirigimos. Su collar de perlas ahora collares para subastas benéficas. Madrid, ciudad de contrastes, lujo en castellana. Lucha en lavapiés. Me acogió de nuevo. No como vengador, sino como superviviente. La cojera era mi medalla. El odio un recuerdo desvaído. En las noches tranquilas, con la guitarra en mano y la ciudad susurrando afuera, sentía a Alejandro cerca, no como rival, sino como eco. La venganza había sido un fuego purificador, quemando lo falso para revelar lo esencial. Y en esa esencia, encontré paz no perfecta, pero mía. Fin.